El bruxismo es la acción involuntaria de contraer los músculos faciales y de apretar los dientes. Se origina cuando a nivel neurológico se presenta estrés, ansiedad o también puede ser la causa cuando hay una posición dental inadecuada. Este se puede clasificar en leve, moderado o severo. Puede ocasionar dolor muscular, sensibilidad, desgaste o fractura dental. Si presentas esta condición, agenda tu cita, te esperamos.